Kenapa, Besti? Lemas, Besti. Belum disuruh makan sama ayam. Ya Allah, makan yuk. Makan ayo. Ayo. Ayo, sama apa? Pecak, Pecak ikan. Pecak oncom. Bagian dah oncom-oncom dah. Dia bermain dengan yang tak bisa mengerti. Alhamdulillah kenyang, Besti. Kenyang. Iya. Aduh, Kenapa, Besti? Sakit pinggang, Besti. Belum dipijitin sama ayang. Ah. Dia bermain dengan yang tak bisa mengerti. Jangan lupa. Gi. Gi. Kenapa, Besti? Garukin ngapa? Ketek gua gatel banget. Belum dicukur sama ayah. Najis. Dia bermain dengan yang tak bisa mengerti. Jangan lupa. Kenapa, Besti? Ngantuk. Belum disuruh ngopi sama ayang. Dia bermain dengan yang tak bisa mengerti. Kenapa, Besti? Belum disuruh pulang sama ayang udah 3 hari. Syukur loh. Dia bermain dengan yang tak bisa mengerti. Jangan lupa. Kenapa, Besti? Jalannya ngangkang begitu? Belum lu cebokin sama ayang. Kepet dong.